Dah gua mah. Gua nggak kerja itu es. Ada juga nih HP gua nih ntar gua aduh. Apa jelek itu mah, pecek-pecek lagi. Menang Gua. lagi nih. Ih, apa gua? Mana gua lu? Ya, Itu gua nih, bego. aduh. Maaf. Itu boleh apa? Boleh manis. Oke, boleh manis. Tuh manis tuh. Tuh manis. Nggak curang kan gua es. Cium dari mulut gua manis pasti. Sorry perseput. Sialan. Tuh manis di gua. Ih, weh, dia mulu ya. Ini Iya. yang mana manis, yang mana? Lu bohongnya apa? Yang mana? Buangannya. Yang mana setan ini? Lu tuh lu setan tuh, lu setan. Oh, tahu. Lu bohong-bohongnya. Nggak ada tolol lu taruh taruh Gua kagak tahu. Lu nggak ada setan. Udah. Becek. Becek. Weh, dia mulu, pintar jangan. Lakban. Gua tahu. Aduh, bapak gua kemana nih? Gua diomelin aja sama gua. Pasti ini mah adanya di tempat main nih kayaknya. Coba dah gua lihat. Buangannya. Bukan rame. Gua samperin lah. Ah, sidok. Aduh, dulu nih, burung nih. Burung nih. Gua Gua yang menang gua. Ayo, mainin. Bapak. Ini weh. Bapak, no, ngomel aja. Gua udah pulang. Ih, bego. Ya ntar sih man, ntar gak bawa pulang man. Udah sih man, Anjing. udah malam tidur. Tuh, anjing tuh. Iya. Malah marahin baba lagi main. Ih, Bapak jangan begadang aja, udah pulang. Ih, bapak tolol. Mending begadang ada manfaatnya. Jangan ada main panti ayo. Yang punya rumah aku harus Pulang, Bapak. kurang diajar Ada kan. Bapak, pulang. Jadi ntar man, baba lagi Pulang. tangan begini. Ronggeng, tuh, ronggeng. Bilanginnya nih. Kita gak bawa pulang. Wajik. Aduh, Nih, wajik, wajik, wajik buangannya. Nah, apa lagi lu burung Itu ayo. wajik buangannya gelinding. Gua pulang dulu dah. Iya udah Kalau begini mah gua menang-menang nih. Anak. Pokoknya takut sama bini belagu main. Eh, pulang, ayo. pulang, Siman ya. Ayo, Siman, balik. Yo. Lu, gua lagi main di parah nih. Mau main takut sama bini, main main. Ngomong jadi anak nih ngomongnya. Bapak gendong. Jadi udah menit jasa lagi main minta gendong. Ayo udah. Ayo. Ya man, woi, man, Siman, woi. Besok jangan begini lagi nih kalau bapak lagi punya duit. Iya kan? Besok-besok kalau bapak lagi main jangan marah. Bapak, sendal kita ketinggalan. Ya Allah. Tadi lu bawa sana kagak? Bapak, Ih, gila, anak rusep jasa. Di mana lu? no, sono tempat tadi bapak main. Lu duduk sini. Iya udah. Nah, dulu. Nah, anak bego, nyanandes. Ngomel ayo. Sebenarnya tuh ketinggalan. Ngapain, Jai? Hah? Ngapain lu? Ini anak gua ketinggalan. Udah besok gua nyamain sama gua lah. Ceh, jalan. Emang apa lu? Main harus cari nama anak. Iya. Anak atau anak gua tuh. Gua kalau kagak udah mah diomelin sama bini gua. Lu nih gua ngambil sendal anak gua dulu lah. Besok-besok kali main sama gua. Siman emang jadi anak. Tuh, cekong. Aduh, bapak gua lama amat ini, tiba ngambil sendal doang ayo. Main lagi kali. Iya. Tolol Apa? anak. Anak gede kagak kelihatan. Kan gua bilang lu tunggu situ dulu, tuh sendal lu tuh pakai. Yaudah, ngomel ayo. Lupaan. Udah, besok mah jangan main-main lagi lah. Atau lu kalau kagak main gua lu makan apa? Makan batu. Bisa emang makan batu? Mau. Tolol. Ada enggak? Enggak usah ngegeplak. Udah pulang. Ih, tolol. Dan ngomong jasa jadi anak. Usia aja berat jasa lagi. Udah besok-besok mah jangan main. Emang kenapa kalau bapak nggak main? Udah ya, jangan ngambur-ngamburin duit. Bapak mah Lenggang, lenggang kangkung, kangkung di kebun kelapa. Lenggang, lenggang kangkung, kangkung di kebun kelapa. Banyak ini. Pandang meriang kali kemarin. Kemarin menang banyak tuh anak. Pagi dia main. Udah, is lama. Tapi lu ini dipaling lagi nggak ya sama anak lu? Kagak gua kunciin. Ya udah bagus lah. Gua main. Aduh, buat pisau anak gua ini menang gak nih gua? Oh, lu takutnya anak gua lari ke sini aja nih. Bisa aja dia mau. Mau gua kuncinya. Udah motor gua dikade. Kawan lu main takut paran mulu Lu mau kemarin main. bini gua udah tidur. Lu kagak mau diomelin lu. Aduh. Ini aduh, cari bebas ini. Hmm. Tiga dulu dah atau tiga. Ya. Menang nih gua buat anak gua, buat beli Ya. susu. Lu. Bisa sabun pelan-pelan. Tih. Pesen jasa lagi pengen ngerokok ngerokoknya. Assalamualaikum. Bang, harusnya ada. Ada no. Mau ngapain, Tong? Mau pameran. Pameran. Kan dulu dah. Gua bilangin dulu ya. Iya. Tis. Tuh. Enggak keluar ya dia. Oi, kenapa? Oh, temen Pameran lu. yuk. Kuy, lu gua cimur dulu ya. Iya. Lu mandi nih, cimur dulu bentaran. Duduk. Lu udah mana, Tong? Dari rumah. Rumah. Kamu lu anak siapa? Anaknya Bang Jaya. Bang Jaya. Iya. Jaya siapa? Kenal kali. Jaya Lenong. Iya. Lu udah ada rokok? Enggak. Seh, itu anak muda pun enggak ada rokok. Sama amat, Riz, Ji. Temen lu nih, Jaya dari mana? Dari rumah. Rumahnya di mana? Kampungnya? Kidul. Tidur. Lor sama mah. Iya. Ayo, Bro. Dah nyambung. Lo dong kosong enggak? Enggak, main coba. Nih, gope nih. Di gope. Emang abah ada segitu doang. Tambahin lagi, gope. tambahin. Ih, saat ini baba buat beli korek, Udah gas. buat beli chicken. Iya, udah tau lah, bawa ada tuh korek. Yaudah lah. Parah. Udah yuk, Mana man. nih, anak nih. OTW man. Jam dulu nih, BPN. Hati lu. Coba. Ya. Anak gua udah gede jasa itu. Ris, lu pameran bawa duit 1.000. Iya, parah sih lu adanya. Lu boleh juga. Kagak, anterin gue ya minta duit. Ayo dah, bapak lu. Iya, Di mana bapak lu emang? lu tempat main. Ayo dah. Oh, bapak lu ada kali di tempat main? Ada kayaknya. Di mananya? Oh, lu di situ, di depan. Ayo dah. Bukan ada. Ayo dah. Lumayan jasa gue. Lu. Atau gue bagus ya. Jalan tuh. Papa, Dokter. Lu minta mah. duit kita. Emang lu minta duit mau kemana malam-malam begini? Satu buat ke pameran, Bang. Beli chicken sama beli teh pucuk mah. Aduh sih man. Baba lagi kalah minta lagi duit lagi. Udah ayo. Lu sana sana. Udah man, udah man, baik man, baik man. Yang siap biasa dari kemarin dari. Udah, lagi Udah, kalah itu, udah, man, udah, man, udah. man. Pulang Udah, man. man, balik udah. Ntar gua bawa pulang, bawa kasih kalau menang mah ya. Sono ntar kalau kata bapak ntar udah sono. Balik man, balik Main. man, balik man. Sono main sama temen lu. Udah, gua lagi pada kalah ini man. Eh, Bapak pelit. Sono pulang. Balik, balik man. Lu sono ngoncong anak tuh gua sama. Balik, balik man. Pelit, Bapak. Balik man, udah man, balik man, balik man. Jangan, balik, udah, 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 lah. Ih, ngoncong biasa jadi anak lagi nih anak. Laporin polisi lah, gua lah. Tolol beli sistem gue. Bego lah. Bilangin, gua bilangin polisi ya. Woi, awas gua bilang sama lu. Tahu, tahu. Gua bilangin sama gua, sama. Nyeloncong lagi ngomongnya gua buaya. Ah, gua giting. Gua bakal ntar gak anak. 9. Bapak lu bisa amat. Yo, bapak yuk. Ya, ayo gua beli begitu. Anaknya tuh anak. Monyet. Woi, man, anak lu. Woi, si Siman enggak ada nih anak nih, biasa. Sialin gua si Siman. Kali, anak, anak. Sial si Siman. Ih, Pak Ustadz, maaf, Pak Ustadz, maaf. Maaf, Pak Ustadz, maaf, maaf. Iya, saya maafin ya. Emang kenapa Pak Guru ini? Dia habis nganterin dia, minta duit nggak dikasih sama bapaknya. Orang kita habis nyampakin bapak kita loh. Main, terus kagak dibagi duit. Nih, lu mau ada Ustadz nanya hukuman poncong gimana? Ya, Pak Ustadz, kita nanya. Kan bapak kita tukang main ya. Iya. Terus kita omelin. Kita mah cuma ngajarin. Hukumnya bagaimana? Oh iya dah, nih mari kita duduk dulu dah biar enakin jawabnya ya. Ya. Ngelawan Pak Ustadz, cuma kesel aja. Oh itu dulu tadi pada lari-lari habis ngapain? Atuh lo, kita nyampakin bapak kita. Ci, nggak boleh ngelawan sama orang tua. Sesungguhnya di Al-Quran itu udah dijelaskan anak itu harus mematuhi kedua orang tuanya, nurutin perkataannya. Pak Ustadz ya, makasih Iya dah. tentang nasihatnya. Terus ini ente berdua mau kemana? Pameran. Oh pameran. Iya udah. ini. Iya udah Pak Ustadz juga buru-buru nih mau sholat isya ya. Iya. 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 Saya dulu dah. Makasih Pak Ustadz. Iya. Seh, langsung gua mau main kalah mulu. Seh. Anak gua lagi, hasil gua main datang mulu, ngepupu udah gua mah. Gua lanjutin dah main dah. Pada kemana ini? Sialan. Jadi gua mau main, pada kagak main, kan baginya doang nih, jalan. Gua mau ngebal, bawa duit banyak. Kurang lagi begini mah gua aja jadinya. Yang main kagak ada lagi. Mana ini jadinya ini tuh. Pulang takut diomelin bini. Mana ya? Oh, begini jadinya ini gua. Begini amat ini kalau ada yang main. Kagak bisa ketebus dah motor gua begini mah. Aduh. Kalau gua pulang, udah pasti bini gua ngomel-ngomel. Duh, gua udah bandel dah sih dah, sampai pagi dah. Kayak kagak punya bini punya anak ayo. Mana tahu kagak pulang-pulang. Tiulang kayaknya gak bangun. Nyamuk di sini banyak jasa. Bapak, pulang kayak.